Oi, oi, samo waang yo nan. Waang dari tadi den ajak lai, waang agak yo di sinan. Lagi di mana ya? Aku udah dari tadi nih nungguin kamu di sini. Aduh, gimana sih? Aku balau tu deh. Terima saja ya. Lah, lah. Labiah ko ah. Bayia leh. Bayia lah diang dulu. Ah. Ah, kalau model itu bialah den bayia nasi. Ah, tapi beko ang nan bayia di Tumpang Barahu beko, masuak lah. Jadi, jadi beko bia den mambayia karcis Tangkuban Barahu. Ah, kalau baitu nah, agak leh. Bialah, yo. Ah, bara nan katai? Bang Ade sama apa? Kalau yang satu ayam cabai hijau. Saya ikan, Bang. Ndak lawak aja. Oh, pandai saya tahu tadi kan. Jadi 95. Ado sabuik kan, muanga jo nan main ni. Ni lah dingin sangaik ko. Eh, dia lain taragak dah. Mana gagah ko, caliak dah. Pemandangan cak dah. Kaca suara. Deh, pasal jo untuak mah. Urang untuak lai. Jam 5 hari ah. Nah, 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 baliak lai. Eh, rancak dah untuak kanya ha. Dingin sangaik. Deh. Eh. Caliak, caliak, caliak. Eh, kama paja deh. Eh. Deh, patingganyo den diang neh. Bato, samo-samo lah. Samo, waang yo nang. Waang dari tadi den ajak lai, waang agak yo di sinan. Eh, dah. Capek, capek lah. Aku lah lumpuh, weh, caliak lah, noh. Wih. Iyo, Dang. Kebetulan, Dang, Dang, piti ambiak kan? Api, Dang. Samo deh, Dang. Ah, tapi masalahnyo ciek kini, Dang. Apo tu, Dang? Yang punyo oto kama? Ah, iyo lo, ndak. Ha. Wah, kecek awak makan tu. Banyak kecek urang tu. Saya mah di Kota Bandung, kalau yang tiga itu. Cek caliak siko. Saya berdua ini. Balik. Besok lagi. Dua puan cewek. Janji basamo di Tangkuban Perahu. Ko. Iya, emang kenapa? Baru datang, ah. Iya, baru datang. Emang kenapa? Kok nanya-nanya? Nggak apa-apa, itu mobilnya bisa dimundurin nggak dikit, ah? Lalu gaya preman kok disuruh-suruh aja lo, Pak, memundurkan oto tu lah parkir. Eh, kau. Awak mah. Nah, bisa mundur terus deh, nah. Urang awak? Iyo, urang awak samo ado. Ah, ndak bisa doh. Tu, apo, awak bagagi, awak bajanji, awak detek tu. Oi. Oi, deh. Ini lah lamo dah. Yo, yo, yo. Eh, baa lah caronyo lai ko. Eh, udah tadi lamo lo baliak lai. Iyo. Ado akan pitih tu, ah, caronyo, eh. Cubo lo saketek. Cubo lo saketek nak. Iyo. Cabiak ko ndak jadi awak. Lembek-lembek, yo. Ndak jadi awak 50 surang ko. Ah, cubo dulu. Cubo dulu nak. Kareh, ah. Ni, cabiak ko rugi awak adonyo. Iyo, baa lah caro. Ah, nah. Wah, cubolah dorong tu dulu, nah. Ah, nah, nah, nah. Nah, lah, tu dorong. Kama lah cewek bajanji di Tabuhan Perahu. Dari tadi ditunggu-tunggu, ndak tibo-tibo, yo. Chat ndak aktif. Beko ari lah sanjo lo. Eh, alah. Eh, barek ka baa tu ko. Eh, lah payah awak dorong dari tadi, ya, indak yo. Kok kareh tu, gitu, eh. Baa ko barek bana tu deh. Eh, tolonglah den mandorong oto ko saketek, ah. Eh, alah, tolonglah, mai deh. Patuik lah nyo, awak mandorong di balakang, inyo mandorong di muko. Ang lah den sabuik dari muko dorong, ah, manga dari balakang dorong, nah. Nasiah angin nan barambuik patah, riak mangalu. Jauah-jauah awak dari Jakarta ka Tangkuban Perahu, janjian jo inyo mah. Cubo telepon dulu. Halo? Lagi di mana ya? Aku udah dari tadi nih nungguin kamu di sini. Aduh, gimana sih? Katanya janji di Tabuhan Perahu. Kamu nggak mau aku jemput. Katanya janjian di sini aja. Masih di rumah. Astagfirullahaladzim. Ah, ya udah deh. Aku samperin ke rumah aja ya. Aku balik nih. Oke, oke. Yaudah, ayo. Ah, cewek galak dia. Janji Tabuhan Perahu, tau masih di rumah. Panek se dingin lu, Isbah. Ah, datang lah. Ah, nah. Mano tu kiro lah pindah yo. Nah, 50 ribu surang, Wak. 50 ribu surang. Ayo kita berangkat. Betul lagi. Deh, ya. Oh, iya. Kata lambek, walah dulu-duluan ni urang. Iya.